Bw'okomoenia omonyankongo omokoro Hezekia Nyamao Munyoro. Nigo bono abarai ao ao baikerana egati yabo omojumbe omokoro bw'ensemo ebunge ya Nyaribari Chache oyio omanyekaine buna Richard Tong'i, omo MCA bwe ward ya Kiogoro Mweshimiwa Walter Mochache oyo okorigia ekerogo ki'obogavana ase ekaunti ya Kisii Omosubati Rachel Otundo naboigo omo MCA omokoro bwe ward ya Kiogoro Mweshimiwa Samuel Apoko ase bono bamochirie egetambokero ki'omogavana bw'ekaunti ya Kisii Mosike Paul Simba Arati ase ogochia koroka Ensemo y'okoiborera y'enyagitari eyio yagachwa ase ensemo ya kiogoro Raila Odinga. Morikito Pethuel Machini nwarenge ase ensemo eyio otwariganire chinkwana chi'abarai abwo. Abasigari mbarigetwe, abasigari barigetwe abare saidi ye chirubu ikomi, out of chirubu ikomi abari bakorikwa bosongo iga iga mbatano boka, emerongo 8000 abakorikerwa Nairobi state letters. Naki ekogera togoteba ng'a oyominto Fred Okengo Matiang'i mwamoitabire? Mwang'eire amaiga a Fred Okengo Matiang'i? Morokinga ase okoboko, momobwatisie, nere Nyasae okomokonya ache koba edaraja yaito, amaruba aria ya state akoenanu, ong'a nabaretera gocha nka iga iga. Ere buya ose ere bobe? Naende ki togochenchia? Tiga torigererie tochore abarai. Tochore abarai boronge, tiga gochora abe omorai ase engencho akoeire omosori ne ching'ende. Chora omorai ase engencho oroche ng'a nanyare egasi. Omwando nkoonigwa ore? Mwando tonya koonigwa, igo tiga twaake esabu yaito boronge, twebange buya gochia bosio iga iga. Abanto baminto buna mwarigereiri ecounty yaito iga, egavana entang'ani for the first ten years agakora egasi abanto bagateba ufisadi. Egavana ya kabere egasi yasinyire. Bono 2027 tari omong'ina? Gose bono tari boigo? Abagaaka aba basinyirwe, omosae osinyirwe, bono gotari omong'ina? Ekero twacha omogabana ache agari Kiogoro koigora enyagitari, iga atebe enyagitari ya Kiogoro erokwu Raila Amolo Odinga. Inche noyomo obo, naki ngokwana? Inche noyomo obo narwa amaoni. Montegerere abanainchi, inche narue amaoni, ingateba, Ntobwate baba nyantika maiyoro, ntobwate omogaka o nyamao, ntobwate Simeon Nyachae baba nyamweya baba omanka, ingateba, One of them arokwe nyagitari eria. Aikerwe eripoti, tari iga agocha gotenenia chinteng'e, goteba ng'a erokwe Raila, tiga aire onye mbobasi sobo aroke Raila nyamache. Egento keria titwachagete na Susan, omwana ominto nere ekero anyore ase twaikeria, nere akabwatera oo egento eki kiaerire. Intwe ntwabwate abanto bararokwe bo, bararokwe banto, yaani bogere mbabwate chinyagitari barabe bararoke Raila. Nigo agocha gwetonia iga. Amang'ana ayio amoikere, naende intwe nintwe abatang'ani twakanete ng'a Simba takonyara county eye, mogatwanga ekero tware korigia na machogu.